I^saa^yaa 1002 wuov pin sou. Nyei zaang naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Laengz Zingh Nyei Nzung. 12 zaang da'yietv yiemc. Taux wuov hnoi meih zungv oix gorngv, O Ziouv aah! Yie oix ceng meih. Maiv gunv meih qiex jiez yie, meih nyei ga'qiex fiu mi'aqv. Meih yaac orn yie nyei hnyouv. Mangc maah! Tin-Hungh se yie nyei njoux en. Tin-Hungh se mbuo nyei njoux en. Cuotv mv bung oc. Cuotv naaiv. Yie oix kaux ninh yaac maiv gamh nziex, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se yie nyei qaqv caux yie nyei nzung. Ninh yaac benx yie nyei njoux en. Zeiz nyei, Tin-Hungh benx mbuo nyei njoux en, daaih njoux mbuo, daaih hnamv mbuo, korv-lienh mbuo. Tin-Hungh benx mbuo nyei njoux en. Da'faam yiemc. Weic naaiv meih mbuo ziouc yiem njoux en nyei wuom-zingv, njien-youh nyei ndaam-wuom. O, naaiv gengh longx haic bun taux mbuo oc. Se gorngv mbuo nor, weic naaiv oc, meih mbuo ziouc yiem njoux en nyei wuom-zingv. Mbuo duqv njoux en nyei wuom-zingv naaiv za'gengh longx haic. Nyungc-nyungc maaih, nyungc-nyungc longx. Tin-Hungh nyei njoux en nyei wuom-zingv, njien-youh nyei ndaam-wuom. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei wuom, duqv Tin-Hungh nyei njoux, wuom-zingv, aengx njien-youh a'hneiv nyei, weic Tin-Hungh nyei njoux en bun mbuo duqv mv deix oc, za'gengh longx haic bun mbuo oc. Da'feix yiemc. Taux wuov hnoi meih zungv oix gorngv, Oix zuqc dor-ziec Ziouv, yaac heuc ninh nyei mengh. Oix zuqc bun maanc guoqv hiuv duqv ninh zoux nyei sic, zunh ninh nyei mengh bun mienh taaih. Mbuo zuqc haaix zanc yaac dor-ziec Ziouv, oix zuqc mbuox ninh nyei njoux en bun mienh taaih ninh oc, bun mienh caux jienv mbuo taaih ninh. Da'hmz yiemc. Oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv, weic zuqc ninh zoux njang-laangc nyei sic. Oix zuqc bun lungh ndiev mienh hiuv duqv naaiv deix sic. Da'luoqc yiemc. Si^on nyei baeqc fingx aah! Oix zuqc heuc yaac njien-youh nyei baaux nzung. Zeiz nyei oc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo maaih njien-youh, mbuo yaac heuc baaux nzung ceng Ziouv oc. Weic zuqc yiem meih mbuo mbu'ndongx I^saa^laa^en nyei cing-nzengc Tin-Hungh se hlo haic. Zeiz nyei, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, ih zanc yaac bun taux benx mbuo nyei Tin-Hungh, cing-nzengc yaac hlo haic, hlo haic bun taux mbuo. Naaiv za'gengh longx nyei, yaac ndau wuov maaih Tin-Hungh nyei en, maaih Tin-Hungh nyei, naaiv zaang Ging-Sou naaiv zoqc nyei juqv yiemc hnangv, mv baac maaih eix leiz longx nyei. Mbuo haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, haih tengx duqv orn duqv mbuo nyei hnyouv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv chia sẻ jienv mingh oc. Meih mbuo zoux meih mbuo nyei gong, yie zoux nyei gong. Yie nyei gong yie doqc njiec yiem naaiv wuov YouTube. Liuz meih mbuo duqv doqc liuz, meih mbuo aengx mbuox jienv, aengx yietc dauh mbuox jiex yietc dauh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo oc.